Désa Adat Ungasan Kuta Selatan ngamargiang upacara matur piuning pinaka dudonan karya mamungkah ngeteg linggih padudusan agung Tawur Agung Utama miwah Segara Kertih ring Pura Dalem. Upacara matur piuning ring Pura Dalem kakawitin antuk Dharma Wacana sané matema tata cara indik pamargin yadnya olih Ida Bedana Gedé Madé Putra Kekeran Belah Batuh Gianyar, Bendésa Adat Ungasan, Wayan Disel Astawa maosang, indik pamargin karya mamungkah ngeteg linggih padudusan agung Tawur Agung Utama miwah Segara Kertih ring Pura Dalem nelasang prabea nanggu 4 miliar rupiah. Masumber saking baga utsaha manunggal Désa Adat Ungasan minakadi unit usaha LPD, pasar désa, saha pengelolaan Pantai Melasti. Disel Astawa sapisanan pinaka anggota DPRD Bali terpilih taler maosang, pamargin karya inucap pinaka cihna bakti majeng ring Ida Betara Priangan Désa sané sampun lédang ngicénin karahayuan antuk umat Hindu ring Bali malarapan antuk pamargin yadnya, upacara miwah upakara. Dalam pelaksanaan ini, saya berharap kepada seluruh lapisan masyarakat Desa Adat Ungasan dapat menghayati, mengamalkan dengan dalam keadaan tulus ikhlas, suci nirmala, ning, sehingga apa yang menjadi suatu harapan Ida Betara dapat berjalan sesuai dengan apa yang kita harapkan dan tentunya jayanti dalam rangka kesuksesan, kesukertaan daripada masyarakat Desa Uda. Siosan punika taler pinaka cihna bakti saha ngaturang suksmaning manah majeng ring krama agung Désa Adat Ungasan. Antuk patpat angga pinih becik sampun mapikolih ngruruh kursi DPRD, inggih punika ring DPRD Badung Wayan Sugita Putra miwah Ni Ketut Suweni, saha taler DPRD Bali Wayan Disel Astawa miwah Made Tuama. Ngangganing krama agung Désa Adat Ungasan, paiketan ipun ngaturang suksmaning manah ring Pemkab Badung, kasayubin olih Bupati Giri Prasta, indik wantuan pawangunan fisik Pura Dalem, saha wantuan hibah daweg warsa 2017 sané akéhnyané 7 miliar rupiah. Ipun saha sampun ngamedalang Perbub Pantai Melasti pinaka daerah tetujon wisata, sané taler wantuan infrastruktur jalan nuju Pantai Melasti. Saya berterima kasih juga kepada Bapak Bupati Badung yang telah diterbitkan peraturan Bupati tentang daerah tujuan wisata Pantai Melasti. Itu merupakan sebagai terima kasih kami adalah dengan diberikan dan diaspalnya daripada infrastruktur jalan menuju Pantai Melasti. Sehingga di sana merupakan sebagai sumber pendapatan desa adat bisa bermanfaat, tepat guna bagi masyarakat kami secara keseluruhan di desa adat. Manggala Prawartaka Karya sapisanan pinaka pangliman Désa Adat Ungasan Made Suwada nlatarang, indik dedunan karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung Tawur Agung Utama miwah Segara Kertih ring Pura Dalem Désa Adat Ungasan, kamargiang tanggal 28 Juli sané jagi rauh, kakawitin antuk upacara matur piuning ring Ida Betara Betari sami ring Pura Dalem. Sadurungnyané, krama agung Désa Adat Ungasan taler sampun ngamargiang upacara sakadi punika ring mrajan suang-suang paibon miwah parhyangan, ngamanggihin utsaha ngrastiti trepti jagat saha mangda karya agung pamargin antar labda karya sedaning don. Kawéntenan puniki pinaka mapiteges krama Désa Adat Ungasan sampun satunggil nyikiang manah miwah ngulengang pikayun antuk ngwangun karya agung. Lianan punika, indik pamargi Dharma Wacana pinaka utsaha nincapang pangweruhan krama, pamekas, tatua, susila saha upakara sané kamargiang. Jon yadnya puniki wantah mangda sida punika ngeninin tiga konsep sané kabaosang punika wantah Satyam Siwam Sundaram puniki mangda prasida mamargi ring sajeroning pamargin yadnya. Taler mangda sida ida para kraman titiang sareng sami puniki ngaturang bakti punia asih punika. Taler ring siosan ring punika mangda sayan-sayan uning ring sajeroning tata titining upakara lan upacara tur maning titiang nyobiahang ring kraman titiang ring tetujon Dharma Wacana puniki mangdane sayan-sayan nglimbak ring desa pakraman. Upacara matur piuning pinaka dudunan karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung, Tawur Agung Utama miwah Segara Kertih ring Pura Dalem Désa Adat Ungasan kapuput olih Ida Pedanda Gedé Putra Bajing saking Griya Tegal Jingga, Denpasar. Puncak karya jagi kamargiang ring tanggal 28 Juli, kalanturang upacara nyegara gunung tanggal 9 Agustus sané jagi rauh. Sufiatna.